Kita nih kalau awan orang ramah banget, namun di rumah marah-marah. Ada orangnya datang malam nih, udah tahu. Ada berjilbab habang hijau orangnya. Ini takut nih pang jadi ulun jawab baik. Amun di rumah orang, umpat baharaguan nampak ikhlasnya. Oh janang tuan rumah kada usah cilai, kada usah disapui, kada aku biasa aja. Di rumah orang tabungkuk-bungkuk meipi cawan sambil bersesapu. Tapi amun di rumah surang bersesapu sambil bermamai. Tetamu cawan bermamai. Ini nih abahnya aja ini nih jar. Di mana nginum di situ mandak cawan. Coba bahai di anda ke tempatnya kebiasaan panat aku ujisiden. Di hambatakannya penyapu. Pada di rumah orang tabungkuk-bungkuk meipi cawan kada bermamai. Kenapa di rumah surang bermamai? Nang bini kayak itu, nang laki kayak itu juga. Amun awan bini orang ramah, awan bini seorang marah-marah. Ada bini orang lewat hendak berbelanja, hendak ke mana cil aja, hendak berbelanja ujusidin. Hati-hati cil lah, jalan licin. Ya kalau kau terpelisit batus pian. Enggih, ja terima kasih pian perhatian wan ulun. Sekalinya terpelisit top tahan tak lakas melacong, tak putus-putus tali capal. Lakas mengangkat, hati-hati cil, sakit kapian. Bini orang, karena bini awak hanya keluar nak belalah aja tau aja. Nampang kau cari belalah aja nang bini. Aku hendak berbelanja. Kau jangan laki, jangan lawas berbelanja. Nampang kau cari lawas dia berduit kedapati ada. Itu kan menyinggung laki kada berduit gawian tuh. Oh jangan laki, hati-hati itu jalan licin. Tawai aku ujisiden. Cakarnya top tedang serhan sudah kau padahkan jangan laki sakit loh kok. Kemarin makam sakit ya. Sekali laki bini seorang sakit loh kok ya. Padahal kan nang bajasa kan bini seorang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, guru kita pengasuh Pondok Pesantren RMA Dr. Andes Kiai Haji Muhari beserta majelis guru kita Al Ustadz Hasanuddin bersama Habib Zainal, Habib Abdullah, dan tuan-tuan guru lainnya yang dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu kembali kepada ulun guna untuk mengisikan kegiatan acara yang diadakan pada malam ini. Insya Allah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada ulun akan dapat kami gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya
untuk kita semua manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ya ayyuhan nas absus salam wasilul arham wa at'imut ta'am wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Ujar Nabi, hai sekalian manusia, absyus salam, sebarkan olehmu akan salam. Kalau kita bertemu kawan, ucapkan salam. Kalau kada bertemu, kirim salam. Memberi salam hukumnya sunat kifayah, menjawabnya fardu kifayah. Mana ganal pahalanya, ganal memberi salam. Maka itu kalau ada orang memberi salam, kita sunat menjawab dilabihi daripada orang yang memberi salam. Kalau orang memberi salam assalamualaikum, kita menjawab waalaikumsalam warahmatullah lebihannya. Amun orang memberi salam assalamualaikum warahmatullah, kita menjawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh lebihnya. Apabila orang sampai wabarakatuh, kita menjawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh lebihnya. Amun orang memberi salam assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh, lebihi pulang waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Apabila orang memberi salam dihabisakannya assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh, terpaksa menyahuti waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh wa habis tuh lah barangnya habis nih, mau diapakan? Ya paling tidak samalah membalasnya, karena orang memberi salam itu kan mendoakan selamat sagan kita. Masa kita kadang membalas mendoakan selamat sagan orang? Orang yang hatinya selalu menginginkan orang lain selamat, masuk surga bisalam, dengan selamat. Maka dalam kitab mengenal Asmaul Husna nang punya Tuan Guru Muhammad Bakhit, itu diceritakan di zaman Nabi ada suatu saat Nabi berkumpul dengan para sahabat. Sekalinya Nabi bercakap, ujar Nabi, ini kada lawas lagi datang calon penghuni surga. Dihadangi ternyata nang datang orang biasa aja. Hari ketiga begitu pulang, hari kedua begitu pulang, hari ketiga itu pulang. Sahabat Amr bin As penasaran, apa amalan orang nih? Maka Nabi menyatakan si Din ini calon penghuni surga. Didatangi si Din, apa amalan pian? Uji si Din kada nang labih kecuali uji si Din hati ulun ni selamat menghendaki orang lain sangsara. Kada ada kepingin di hati melihat orang susah tu, kada kepingin. Kada ada sekalipun senang hati melihat orang dapat masalah tu, kada senang. Kalau kita ni senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Melihat tak? Melihat orang bertukar TV garing seminggu. Melihat tetangga nukar pulkas sasak napas. Melihat tetangga nukar mobil hanyar mati kada ketahuan. Itu kada selamat hati ingin ter. Kita ni harus selamat hati. Walaupun orang tu dulu memusuhi kita, dapat masalah, kita jangan gembira. Orang mukmin kada itu. Orang mukmin malah kasihan melihat orang lain susah, melihat orang lain dapat masalah. Maka ujian Nabi kena masuk surga bisalam. Satu. Yang kedua, wasilul arham,
Ujar Nabi, pereratlah olehmu tali persaudaraan. Makanya imbah bulan Ramadan disuruh mempererat tali persaudaraan. Ujar Nabi, ittaqullaha wasilu arhamakum. Ujar Nabi, bertakwalah olehmu kepada Allah dan pererat tali persaudaraan di antara kamu. Kita alhamdulillah bulan Ramadan sudah semangat ibadah luar biasa. Semua kita nih hampir-hampir setiap malam bangun malam. Tarai kada bangun. Kelaparan nerai, ada makan sahur. Orang semua rata-rata ibadahnya mantap bulan suci Ramadan. Apalagi puasa memang mendidik kita untuk berlaku ikhlas. Mendidik kita untuk menjadi kita orang yang bertakwa. Karena puasa itu betul-betul rahasia. Orang kada denang tahu kita puasa apa kada. Laki bini gen, kalau laki mencilat bini mana tahu. Makan sahur nang laki terbanyak pada nang bini. Sekalinya esok tulah ke pasar makan di warung. Jam 5 hanya bulik ke rumah, melihat istri ada duduk di muhalawang, nampakkanlah litoi setengah mati. Kayak orang garing seminggu. Mai jenang bini kesiannya abahnya lingkornya puasa ay lamah awak. Beberapa aja abahnya ikin aku menyiapkan segala-galanya hagin buka puasa. Membujung laki berebah, dikira bini kelaparan, kada tahu asli kekanyangan. Kenapa lah? Kada ada nang mencurigakan. Alangkah ada nang mencurigakan gen. Kada kawajuan nuduh orang kada puasa. Ada kisah kawan ulun makan sahur sesamaan. Rupanya lauk daun ubi, laut pucuk gembuli, gembuli kenapa? Gumbili. Pucuk ubi kami di sana ngarannya. Ngintu lauknya sekalinya rupanya nang laki ini tulah ke pasar melihat sate, kepingin sate. Makanya kita bulan Ramadan itu disuruh dinyamani. Nang biasa lauk pucuk hobi jangan lagi ganti nang lain. Nang biasa iwak asin ganti iwak hidup. Nang biasa iwak haruan ganti kakap. Nang biasa kakap ganti garut. Nang biasa ikan garut ganti hundang. Nang biasa hundang ganal ganti neneknya. Mana neneknya? Hundang nang besatang tuh nenek hundang. Hundang galah, nang biasa hundang galah ganti ayam kampung. Nang biasa ayam kampung ganti daging. Nang biasa daging bebulik ke iwak asin pulang. Nikmat tuh kakak itu pang terbuli-bulik. Sekalinya makan sate sidin. Bulik ke rumah nasib kurang baik. Parut mual kepala minik. Muntah di hadapan bini. Sekali muntah bejurut sate. Ai jenang bini kada puasa nang Tuhan nih. Jenang laki kada boleh dingai memadakan orang kada puasa. Lah kenapa jisidin maka masuk pucuk hobi bisa keluar sate? Oh jenang laki ngini pang dingai nang dinamakan bulan penuh barakah. Karena bulan Ramadan di bulan barakah walaupun pucuk hobi masuk bisa jadi sate. Lah barang bukti nak keluar sate kalau tapi kira nang bini iya juga. Tapi nang bini tetap curiga. Asal siang tengah hari hilang. Asal tengah hari hilang. Aku jangan bini curiga nih. Kukira bukan nang pucuk hobi jadi sate. Ini memang asli sate pasar nih. Begitu tulak ke pasar, oh jangan bini nak iringi abahmu. Kemana tujuannya abahmu tuh? Sekali diiringi oleh anak masuk ke warung. Warung nang beninding kain nang kain itu tuh, tapi betis kelihatan. Nang anak maintai ini abah dalam warung. Untuk memastikan beti harap anaknya. Rupanya kelihatan betisnya. Anaknya pinandu sandal abahnya. Anaknya menghadang abahnya ini mengangkat betis. Kan nyaman besila panggung betis diangkat sandal ditinggal. Anaknya beti harap di bawah. Ambil anaknya sandal sebelah. Barang bukti hakin mama karena abahnya ini bisa bersilat lidah. Mun sandalnya dapatnya kata kau bekulim lagi. Pintar juga nah, anak ini pasien rupanya Pak Ai. Anak ini lebih menurut on mamanya. Makanya hati-hati pian bila ada rahasia padahal ke mamanya. Jadi rupanya dibawa sandal bulik. Oh janang anak ma abah kada puasa. Oh janang mama di mana ikam tahu? Ini sandal sebelah kucuntan jesiden. Oh janang bini tengok lah kau. Belum tahu dia. Nah ini bininya jagau memang. Sekalinya begitu sudah patang, laki belum bulik. Dihiris din sandal sedikit. Ditinggal entang tangkengnya malangakai.
masak din sop dalam panci. Jadi tutupion tanggoy. Bujur sandal di sop sidin. Melangak sandal dalam panci tadi. Sudah ditutup boleh nang laki. Oh jenam bini salah kada puasa abahnya nih. Kada jadin puasa. Ayo ay. Sudah hendak buka jenang laki sudah kada disiapkan buka puasa. Jenang bini sudah. Tuh cari surang di meja tuh. Soal kali membuka melangak sandal di panci. Oh jenang laki ini sandal kong ini. Oh jenang bini iya tuh sandal yang di warung tadi ditarik anakmu. Han tohoknya menggagai hanya ketahuan kada puasa. Bata tengah bulan dah kada puasa kada tahu. Berarti mun kita ni puasa betul-betul ikhlas karena Allah. Maka puasa yang ikhlas itulah mendidik kita agar kita ni beramal yang ikhlas menjadi orang takwa. Karena wal ikhlas yuhasinul amal. Ini nah berkah ikhlas. Guru-guru di sini ikhlas sidin majar. Gaji sedikit mirip banget pondok kami juga. Pondok kami bilang ulun menutupi gajinya ada cukup. Tapi kada apa-apa berkah ikhlas dapat ke Makkah, dapat umrah. Itu balasan orang ikhlas. Mudah-mudahan tahun dudi kina ditambah akan sidin pulang umrah. Mudahan termasuk kami Ustaz UAS nih juga dua. Ada begaya naik kejauhan ke sini. Jadi kalau kita ikhlas, itulah orang nang bertakwa. Setelah bulan Ramadan ini kita menjadi orang bertakwa, Nabi menyuruh pulang wasilu arhamakum. Pererat tali persaudaraan di antara kamu hari lebaran itulah gunanya. Di bulan Syawal inilah kita gunanya saling berkunjung-kunjungan minta maaf lahir batin minal aidin wal faizin. Makanya orang bahari itu kalau hari raya kalau kada habis sanak pemilik dikunjungi kada ampih hari raya. Terus tuh kami wadah kami itu sampai hari 9 hari. Pada mana ada hari raya 9 hari? Hari raya sehari juga. Tapi sampai 9 hari terpaksa kawitan lo beulah kuih karas, kuih bangkit. Lalu dingarani kami di sana kuih bangkitnya kuih bakak. Kenapa kuih bakak? Karena tahan lawas. Masuk akan ke kaleng tem. Kena hari raya 9 hari itu rupoi data. Jadi nangin tupang dimakan, rorok kemuntong, wahin habis tahambur serumahan. Tapi kada masalah. Ninto nang ada bertahan lagi. Bakunjung-kunjungan. Berapa anak bawa semuanyaan. Kami ading-bading belapan nang hidup. Sebenarnya menghidup semuanyaan 16. Cuman belapan aja nih hidup. Orang bahari kan bebanyakan anak bang. Ikan belenak masak wadi. Banyak anak banyak rejeki. Mendimini ikan belenak masak kuning. Banyak anak nambah paning. Dilarang keluar malam patang keluarnya. Ujar mamanya jangan keluar malam nakai kada boleh. Ini kamu tak biasa keluar malam kena terpengaruh dengan pergaulan bebas ikan bisa rusak. Ikan nakai bergaul bebas ini jangankan kita kucing aja kalau sudah pandai bergaul bebas rusak. Kolon di rumah tuh ada kucing laki 2 diingon lagi haloi. Ini kada bisa bergaul dengan kucing tetangga masih. Bila naik ke meja hendak mengambil ikan bebulik ngeau aja. Minta maaf jinya. Bagus masih. Anak bakami belukopnya becongkong bakami. Anak behira keluar. Tahinya orangnya di luar di dalam sekalinya anak bebini kucing ulon tadi keluar malam kada sing bulikan pagi nyar bulik rusak nang biasa bakami becongkong betimbak tetamu dinding lawang timbaknya tetamu dinding lelungkang timbaknya helm ulon tati lantang timbaknya juga akibat pergaulan bebas dengan kucing tetangga buliknya rusak apalagi ikam nakai rusak kaina. Jangan keluar malam, sakalnya belum malam dah keluar. Bulik malam. Uji mamanya kenapa nak ikan maka keluar malam? Mama kan kada membolehkan. Ulun maija kada keluar malam kada. Ulun keluar patang tadi. Cuman bulik malam. Uji mamanya ayu hai ikan nak keluar malam tapi bulik jangan tengah malam. Sakalnya bulik pagi. Uji mamanya napa ikan maka pagi nak bulik. Mama pang jaga dimbolehkan tengah malam. Jadi aku pagi ay bulik. Napa kada paning kepala. Menurang bahari anak masih anak tulah kita ada tamu inya ribut itihi aja berenai mun wah ini tak keluar bigi mata itihi mama aja mata kay mata simpakol
Kami abah kami taguringan. Kami berjalan agak laju. Tabangun sidin, sidin. Bertingkat kami berjalan. Mun wahine kita guring, anak ribut, ngapa bahaja? Betokan kepian je. Mun betokan aku tukan komik bahajahan. Abahnya nak di komiknya. Amun bahari mana wani kita wan kawitan kedua ni. Jadi orang banyak anak ada masalah. Mun wahine banyak anak minek kepala. Itu berapa aja anak dibawa berataan ke rumah sanak pemilik. Wahine kita, anak gadis kita, anak bujang kita, hakunlah umpat kita bayi raya. Bejurut tempat kawitannya, ada bakal. Inya berjalan dengan budaknya itulah. Ada harapan tempat kita. Ada orangnya datang malam nih. Dah hendaknya umpat abahnya dah hendak. Inya on kekawanannya tuh pang sudah dengan sanak pemilik kada dikunjunginya, malah orang nang dikunjunginya. Calon mertua nang belum jelas sudah dikunjunginya. Belum lagi jadi mertua nyambet mama dah. Memarinaan kada diilangi, mama orang nang diilangi. Lakas bersalaman mencium ke tangan. Apa kabar mak aja? Mak waloh. Belum jam 1 sudah jam 5. Belum jadi minanto manggil mama. Belum jam 1 sudah jam 2. Belum tentu jadi minanto, pandai mengambil perhatian mertua. Nah itu modelnya tuh. Marinaan seorang kada dikunjungi, calon mintuhan kada jelas nang dikunjungi. Kalau jelas bending lah. Itu akhir zaman. Sehingga kita akhir zaman ini kurang lagi mempererat tali persaudaraan. Maka itu ujar pengarang kitab Nasaihud Diniyah, mungkin inilah penyebabnya hidup kita kurang barakah, rezeki kurang barakah, kaya kurang. Terus kenapa? Karena kita kurang mempererat tali persaudaraan. Akhir zaman ini kadang-kadang ading beading gin orang kada akor. Mun behari orang akor. Kadang-kadang pasal membagi harta warisan aja. Kada akor benang sanak. Mun behari orang membagi harta warisan kada bakal lahi. Karena nang dibagi memang kada ada. Ada kucing laki bini. Ada berebut lalu ambillah kakak ngintu ke aja. Ada aja nang kakak aku gin ada kucing di rumah juga. Ada dapur harang sebuah beikat dawai pulang dah. Diangkat dapurnya dah tinggal buritnya ada kau dipakai juga di rumah. Nyaman mun ini kan banyak penghartaan yang dibagi, kadang bisa kada akor. Tapi kadang-kadang kita nang membuat kada akor tuh. Kita seorang juga nang kesalah. Kita nih hidup akhir zaman nih kadang-kadang kurang adil jadi kada akor. Kita boleh cek masing-masing. Kita nih kalau awan orang ramah banget. Namun di rumah marah-marah. Ada orangnya datang malam nih, orang tahu. Ada berjilbab habang hijau orangnya. Ini takut nih pang jadi ulun jawab baik. Amun di rumah orang, umpat baharaguan nampak ikhlasnya. Ojan nang tuan rumah kada usah cilai, kada usah disapui, kada aku biasa aja. Di rumah orang tabungkuk-bungkuk meipi cawan sambil bersesapu. Tapi amun di rumah surang bersesapu sambil bermamai. Tetamu cawan bermamai. Ini nih abahnya aja ini nih jar. Di mana nginum di situ mandak cawan. Coba bahai di anda ke tempatnya kebiasaan panat aku ojisiden. Di hambatakannya penyapu. Pada di rumah orang tabungkuk-bungkuk meipi cawan kada bermamai. Kenapa di rumah surang bermamai? Nang bini gitu, nang laki gitu juga. Amun awan bini orang ramah, awan bini surang marah-marah. Ada bini orang lewat hendak berbelanja, hendak ke mana cil aja. Hendak berbelanja ujusidin. Hati-hati cil lah jalan licin ya kalau kau terpelisit batis pian. Enggih ja terima kasih pian perhatian wan ulun. Sekalinya terpelisit top tahan tak lakas melacong. Tak putus-putus tali capal, lakas mengangkat. Hati-hati cil sakit kapian. Bini orang. Karena bini awak hanya keluar nak belalah aja tau aja. Nampang kau cari belalah aja nang bini. Aku hendak berbelanja. Kau jangan laki jangan lawas berbelanja. Nampang kau cari lawas dia berduit kedapati ada. Itu kan menyinggung laki kada berduit gawian tuh. Kau jangan laki hati-hati itu jalan licin. Tawai aku jesiden. Cakarnya top tedang serhan sudah kau padahkan jangan laki sakit lah kok.
Kemarin makam sakit ya. Sekali laki bini seorang sakit lo kok ya. Padahal kan nang berjasa kan bini seorang. Nang mengandung anak kita bini kita. Kalau adalah bini orang mengandung anak kita. Itu berbahaya tuh. Nang melahirkan anak kita bini kita. Kalau orang berenak tuh Pak bukan nyaman. Cakanya nyaman berenak ibu-ibu nih 3 kali seminggu akun berenak. Cuman berenak tuh asa rabit dunia bukan nyaman. Masa bini salah sedikit disariki itu namanya tidak peri kebinian Pak. Maka mulai malam nih jangan pati menyariki bini, kasihan bini. Bininya kayak itu juga. Amun awan laki orang maka perhatian minta ampun. Ada tamu datang, soal lakas mulakan benyo, kakalinting mulakan benyo. Tamu jangan repot-repot mbak, enggak repot kok aja. Cuman benyo wara aja siden. Laki seorang maka bulik begawi setengah jam dia duduk belum dulakan benyo. Oh jenang bini, jenang laki ulahkan benyo ding. Kadang melihat ke jorang auran dulah seorang. Ada orangnya entang situ tuh duduknya. Makanya apa kita nih hendak akor. Coba yang akor kita supaya rajaki barakah, supaya hidup barakah. Kadang-kadang kita juga nang maulah kada akor anak dibida-bidakan jadinya behirian jadinya. Anak kada banyak berdua juga. Cuman nang seikong nih anaknya pintar, orangnya cerdas, rupanya bungas, Pak Asian, sayang kita. Nang seikong nih pembebal, maka kada bungas, rupa kayak sawit terandam 6 bulan. Maka memberi sarik, memberi muar, maka kada Pak Asian pulang. Kadang kita bisa membedakan. Amun nang pintar dibangga-banggakan, nang pembebal nih kesian diwada itu apa? Ya diwada apa? Dijelek-jelekkan. Amun nang ini pintar anak kok kada sama abangnya dia. Sudah pembebal bungol pulang. Anak jadi nang apakah kaina aja. Harun nomba memai. Amun nang pintar beparak sini nak aja. Amun nang bungol beparak apa sini juga aja. Padahal anak bungol kadang masih salah anak. Kadang-kadang salah kita orang tua. Waktu kumpanye kemarin kebanyakan makan duit kumpanye. Ba-4 nang calon ambilnya keempatnya. Hari hanya cocoknya keempatnya hangus suara orang. Bini betianan apa ada dijeles anak. Entah makan duit ke delal. Aku ulun sateja kada salah jadinya entah cocok pang cocok ay tapi kan hangus suara. Orang sikong aja diambil kada sebab banyak. Tapi kita kadang-kadang merasa salah. Makanya mun kita anak ni kada pasien kita mengaduan Allah aja. Ya Allah aku rida aja ya Allah bisi anak ini aku rida ya Allah ini takdirku sudah. Apa jawab Allah? Ridallah piridal walidain. Jangan pernah tersalah cakap dengan anak, jangan pernah. Kita kadang-kadang membedakan tapi minta maaf Bu Ai. Nya ibu-ibu nang teparakon anak nih. Kadang-kadang anak nang kita bangga-banggakan 20 tahun akan datang belum tentu ini bermanfaat banyak untuk kita. Kadang-kadang ini nang beulah kita bangkot bisa. Anak nang pembabal inilah nang bermanfaat untuk kita. Apa sebab? Karena anak nang pintar sekolahnya jauh banget. Di luar negeri sana tetamu bibini bungasnya. Anak lelaki bang. Bibini itu bungas kemudian pintar pulang cerdas. Anak orang sugih pulang. Maka si ikong depan anak orang. Hendak awan anak kita kawin di sana. Maka abahnya bus batubara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus amas, bus walit, bus sawit, bus pinang, bus kopi, bus poya, tinggal menyambat kada bayar juga. Kita tuh kalau hendak mahayal jangan tanggung-tanggung masih juga mahayal. Kira-kira amun kawin awan anak kita di sini, hendaklah anak orang tuh berdiam di sini. Amun di higa punduk ada warik tuh hendak lainnya. Di kampung warik traumanya. Tuh warik berbunyi di belakang loh. Ulun betakon ke pengasuh bisa lah masuk tuh jar behindik di atas bubungan loh. Napa kada lakas rakai bubungan rumah.
Ada bakal begena di sininya, paling seminggu di sini. Ambil abahnya pakai pesawat pribadi, inya terbang pakai pesawat pribadi, kita mengejar pakai kendaraan, dapatlah. Ada dapat. Garing kita seminggu dirawat di rumah sakit, siapa yang nunggui? Bukan anak nang pintar tuh, anak nang bungol tadi. Kenapa? Karena anak nang bungol kada kemana-mana, inya kada sekolah lagi, masuk SMP kada lulus, masuk sanawiyah kada terima orang, masuk pondok 2 hari atar orang, ngalih orang maharagu macal banget. Lalunya menggini mama Jepang di rumah, menggini abahnya kakabun di sariki kamanuli aja, nang penting goreng nyaman, makan nyaman. Indopang lagi makan gawiannya. Di sari kita kurihing sekalinya garing kita seminggu di rumah sakit, inya nang maharagu kita, nang nyuapi makan kita inya, nang menginumi kita inya, nang memuat kita inya, nang merabahkan kita inya, menggantikan pampis kita inya. Baiknya. Ngini anak nang disia-siakan kemarin. Menangis mamanya menyesal, burubuyan banyu mata, hujan nang anak. Kenapa mak menangis? Sakit kapian, kada aja kalimpanan mata kok. Anaknya bungol bang juga kada tahu juga menangis. Ayahnya kalimpanan bujurai. Oh janang oma ikam nakai bulik aja ke rumah lo, mandi-mandi istirahat semalaman di rumah. Meraham mama kina perawat aja yang mengawani. Dan sanak mau kata kawah kasihnya sibuk di luar negeri sana. Marah ikam istirahat kan ikam pulang nang garing. Uja anaknya maai. Ulun datang ke rumah sakit ni membawa mama. Ulun kada bulik kalau kada membawa mama. Baktinya anak kon kawitan. Kenapa? Sebab karena kalau mamanya garing di rumah sakit banyak orang berhilang. Ada yang membawakan soto, ada yang membawakan sate, ada yang membawakan buah-buahan. Mamanya garing kada kau makan, inyalah yang mahantopnya. Sudah sigar mamanya dibawa bulik setahun kada garing-garing lagi. Tapi pikir sidin kabilakah jenang Tuhan ni garing pulanghan. Katuju bangetnya maharago kawitan garing. Maka itu jangan diciptakan hidup kada akur. Kita harus adil supaya terus terjalin silaturahim di antara kita. Orang bahari itu amun bepepangantinan seminggu sebelum hari hanya itu sudah datangan bebuhan. Bejurut sampan jongkong datangan. Ada nang berjalan betisa bakumpulan mahadang acara tuh 3 karung baru beres habis kan masalah. Kaina pulang apabila hari hanya tuh itu nang di pengawahan tuh bebuhannya menyurung hidangan tuh dari pengawahan tuh sampai ke tempat nang disorong tuh ada berjalan gede hidangan berjalan karena bebaris orangnya. Kaina pulang memutiki hidangan tuh jongkong tuh diisi banyak takuliling dan dudukan nang tukang basuh lain, tukang kaut lain. Kaina bila sudah habis acara kada bulikan gede. Kaina dibongkar serubong tuh kan banyak injaman papan antari. Kaina malam kumpul pulang kada boleh bulikan. Nyembeli hayam pulang. Cuman banyak humbut pada hayamnya. Karena hayam sekitarnya lagi kadang jangan waluh di kue-kue rahianku nang hayam sakalnya laos. Sedikitan nyepang lagi. Itu malam tuh dia digawian lagi. Malam tuh teka-teki aja lagi. Besaung pantun kami. Makanya ulun banyak hafal pantun. Karena lagi ke kanak besaung pantun. Sepupu sekali, sepupu 2 kali berteka-teki kami. Bercerdasan kami. Kata kawan nang siko. Anak hayamku katanya ada 10. Ulun bingun hayam jesidin. Hayamku 10. Yang kutanya jesidin hayamku 10 tuh, yang kutanya lapas 5 berapa? Oh janang satu grup kalau hayam pian 10 lapas 5 berarti 5. Oh jesidin salah. Hayamku 10 yang kutanya kalau lapas 5 berapa? Berarti 6. Mai jurang di mana dia persikong. Hayam 10 lapas 5 aku bisa 6. Mamanya lo kok jatah masuk kada jesidin. Sekali diteliti bujur sidin awak ada cerdas. Hayam 10 yang kutanya lapas 5 berapa? 6. Lapas 6 7. Lapas 7 8. Lapas 8 9. Aku jadi kena bertakun hayam gak ada. Aku kan bercerita hayamku 10 yang kutanya lapas 5 berapa? Bukan hayam yang ditanya. Pantang nih kalah, pantang kalah. Balas pulang. Balas.
Waluh ku 3 kundur 2 berapa Haji Sidin? Waluh 3 kundur 2 berapa? Nah kan 5 jadinya. Haji Sidin 5, waluh aja 3, kundur 2, berarti 5. Ada kundur kayak nang kulur toh, nang kayak nangka kundur ngarannya. Nah, kada Haji Sidin. Waluh 3 kundur 2 sebiji. Satu aja lagi. Kenapa? Ya waluh 3 kundur 2 Haji Sidin hingga sebiji. Ada cerdas juga. Menyorong lagi di sana teka-teki. Ini merapatkan keluarga kayak itu kami bahari. Janang satu, apakah nang setiap ditabang betinggi? Setiap ditabang betinggi, setiap ditabang betinggi. Bingung kan? Hah, orang setiap ditabang mesti berendah. Kenapa betinggi? Ada selawar panjang. Selawar panjang kalau ditabang kan betinggi, tabang lagi jadi selawar handapnya. Panas yo kalah, siapa hendak kalah? Balas pulang. Setiap barang gugur di bawah mencari ke bawah, tapi ada barang jatuh di bawah mencari ke atas. Mana ada kawan? Bungol nerai. Mun gugur di bawah mencari ke atas kenapa ada? Duit gugur di bawah ke atas kan masuk akal. Ada Haji Sidin, apa dia? Hari hujan, rumah bocor. Kan kalau bocor kan titikan ke bawah. Dicari Sidin, di mana bocornya Haji Sidin? Teka-teki itu kita harus teka-teki, bercerdasan bisa cerdas. Tapi latihan. Kami ditanya oleh Guru Udin sama Rinda, Haji Sidin kenapa sapi beliuran? Kan dia dapat ulun jawab. Berarti ulun ini kada cerdas juga. Jadi menyarah ulun. Tapi ulun kada ditanya, santri ulun. Itulah untungnya punya santri. Jadi santri jadi tumbal. Oh lingangan. Santri mitih ke ulun. Ulun pura-pura tahu ai padahal kada tahu kada juga. Kenapa jadi sapi beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Pikirku bujur juga. Amunnya sapi tak bisa beludah kada bisa beliuran. Kenapa Haji Sidin? Nyamuk tuh bila meigot ngeng. Kenapa? Bingung santri mitih ke aku minta pertolongan kada aku tolong, aku aja kada tahu. Sekarang apa Haji Sidin? Karena nyamuk itu menghisap darah. Kalau nyamuk itu menghisap bensin, bum. Ya, Yulon bujur juga Sidin nih. Aduh, kada cerdas kita. Orang rapat sanak pemilih karena suka santai, begurau, jadi akrab. Makanya di zaman bahari itu hidup barakah. Orang tuha-tuha penyakit belum ada. Nenek kami 70 tahun umur sampai meninggal kada merasa jarum suntik. Bila Sidin garing bawa nafas ke kabun, keluar keringat bulik sigar. Demi ini ada orang garing umur 70 tahun bawa nafas ke kabun, kada bulik lagi. Mati di tengah kabun dolah sudah. Orang bahari sihat. Nya kada dapat diperiksa tapi nya sihat. Mun wahini penyakit tumpang tindih, dokter saja bingung nang mana orang ini diobati. Obati reumatik kena asam urat. Berarti asam urat naik tensi. Berarti tensi kena kolesterol. Berarti kolesterol kena jantung. Obati beimbai duitnya kada mayu. Kada diobati mati kada ketahuan. Akhir zaman serba salah. Kebanyakan makan daging tensi naik. Kebanyakan undang galah kolesterol. Kebanyakan kerupuk belinju asam urat. Kebanyakan makan di rumah orang sarik. Karena kurangnya silaturahim. Makanya ujian Nabi, wasilu arhamakum. Supaya nyaman masuk surga, jangan putus hubungan sanak famili. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Kada sugianya langsung surga orang yang memutuskan tali persaudaraan. 2. Yang ketiga ujar Nabi, wa'at imut ta'am. Berilah makan kepada orang yang membutuhkan, yang memerlukan. Makanya Nabi Ibrahim itu menjadi gelar Khalilullah, kekasih Allah. Ditanya, li ayyi syai'in ittakhazakallahu khalilan. Sebab apa hai Nabi Ibrahim sempian itu mendapat gelar Khalil, kekasih Allah? Ujian Nabi Ibrahim, sebab 3 macam. Pertama, ikhtartu amrallah ala amri ghairih. Aku Sidin memilih perintah Allah mengalahkan lainnya. Di Makkah itu, aina nang berangkat umrah tahu tuh. Kayak apa di Makkah itu orang
mendahulukan perintah Allah. Tidak ada panggilan yang lebih penting dibanding panggilan azan. Orang sedang sibuk kayak apa aja, kalau azan ampihan orang. Ulun berbelanja di maktab. Kebetulan ulun kada berjemaah ke Masjidil Haram. Anak jemaah di masjid situ aja. Karena di tanah haram itu sama aja pahalanya, cuman bedanya Masjidil Haram itu aja. Di tanah haram itu kan sekali sembahyang lebih baik daripada 100.000 kah? Sama aja. Yang penting di tanah haramnya, di maktab kah. Jadi nang kada pati kawa ke Masjidil Haram jangan kecil hati. Cuman bedanya kada sama pang melihat Ka'bah, lain lagi pahalanya. Iktikaf lain lagi, jemaahnya banyaknya. Paling utama berjemaah itu jemaah nang paling banyak jemaahnya tetap kalah, tapi nang 100.000 tetap dapat. Jadi ulun berbelanja ke bawah. Manawar sing tohokan maulah bahasa Arabnya ngalih banget ulun. Hendak bertakun barang kam haja. Jakawan ulun nang di Pembengis ngarannya, situ banyak orang kita keluar. Ikam haja aja. Tapi pahamnya ikam haja, pahamnya berarti berapa ini? Ini bahasa Arabnya nang penting, ini paham. Ada satu bis AC mati. Orang kan bingung, kayak apa memadahkan AC mati bahasa Arabnya. Kan bisa bahasa Arabnya. Ada santri sikong di situ. Suruhnya bilang sama supir itu, "Ini AC mati kayak apa?" Lah, santri juga kada tahu juga apa bahasa Arabnya santri. Apa bahasa Arabnya asimati itu? Kegenangannya kalau di kampungnya bila ada orang meninggal dunia, innalillah wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah. Jadi gawe supir per presiden. Tututuna innalillah wa inna ilaihi rajiun. Paham supir hidupinya, hidup asik. Nang pentingnya paham. Ulun menawar tuh ngalih banget. Julun nakis halal aja. Nah, julun nyambung dah. Jadi bahasa Arabnya penting nyambung. Tapi kalau bahasa Jawa jangan coba-coba. Jangan bebiak pas bercakap bisa meleset. Ulun sudah lawas kada ke pasar. Ulun kan di Pekalongan Mundok Jawa Tengah. Nah, jadi kan ulun ada langganan. Bahari kan ulun Mundok tahun 91 95 bulik. Langsung majar di Al-Baqiyatus Salihat. Pondok kami pertama sampai dari bujangan sampai bercucu dua nah di situ. Jadi kiriman dari orang tua sedikit, sebulan 25.000. Jadi ulun tuhok dah makan lauk ubi, bercacap ke sambal nang padas nang kada pakai sasa tuh. Tapi masin gerujutan bulu mata, mun kebanyakan menculit tuh. Nang penting ulun parut beisi. Jadi ulun pagi kada makan kada, kawanan makan pagi ulun kada. Kena sarapan pagi ulun sepakit, awan makan tengah hari. Kena makan patang ke malam, jadi 2 kali aja makan sehari. Karena kiriman ulun 25.000 sebulan. Kawan ulun 40.000 paling kecil. Nang banyak 50, 60, ada 90.000. Ulun itu hok dah dari bahari susah. Jadi 25.000. Kadang menukar ini, menukar itu tinggal 18.000. Sedangkan kos 18.000 kayak apa belanja lagi. Jadi kada kawa kos ulun bemasak seorang, ada langganan hobi. Jadi ulun minta tambahin abah ulun kawan lebah ditambahi akan 5.000 lagi jadi 30. Kawan ulun 60 50. Jabah ulun mun ikam kada sanggup 25.000 sebulan, bulik aja ikam begawi abah mundok. Wah, joko kada kod berunding ini. Paksai ulun tuturutakan. Jadi bulik ulun bebulik pulang ke Pekalongan, ada mbah langganan baju manukar nang hubilayap lawas kada betamuan. Jadi jembah, wih jembah suwi neman ora kito-kitoan endi mau lawasnya kada kelihatan sidin kemana. Tepas tu jaulun mulih kampung bah. Sekalinya ada kawan ulun dari Tumanggong. Begitu datang, wih mas jaulun suwi neman ora kato-katoan. Kampret kau aja. Rupanya beda makna. Kalau suwineman ora ketok-ketokan lama ada kelihatan. Kalau suwineman ora katok-katokan lawasnya kada besi lawar sarik kayaknya. Akan berbeda. Ulun menukar tabungan, di sana tabungan, no kami sana cilingan. Lagi nabung duit toh. Kami sana cilingan. Ada orang situ apa namanya? Orang kita Cina berjualan. Kan ada tabungan di situ. Jadi ulun bertanya,
Ya, ono dol ciling ramba. Cilingmu aja. Oh, joko sarik sih dene. Hanya ingat ulon pada bahasa Jawa ciling tu babi kada tahu. Aduh, boleh kulon kada jadi nukar. Sekalinya hanya nukar pisau silet pulang. Hanya nukar pisau silet jakawan ulon. Hati-hati mas ya. Aman julon. Udah dihafali silat silit. Silat silit. Kalau silit burit, kalau silat pisau. Jadi udah bibi ini menjual. Jadi julon onodol silit lah mbak. Silitmu aja. Bulik aku. Ada berjual burit lah mbak. Buritmu aja sini. Sampai ini ulun apabila tetamu ya pinandun ulun masih. Kemarin ulun hanya ini ulun memilih anak di Pekalongan. Pas ulun datang hanya naik pinandu sidin tuh ada. Weh mas kapan teko aja. Jadi julun bengi julun. Pikir hati silit kemarin endi begitu. Belum jadi menukar silit ulun. Kalau bahasa Arab gampang, yang penting paham dia. Sudah tinggal membayar azan apa aja nantokan jual. Salat had tinggalkan ya ulun. Pada tinggal membayar aja lagi. Tidak ada panggilan yang lebih penting dibanding panggilan Allah. Makanya Makkah barakah. Yang kedua jisidin wa mahtamamtu bima takaffalallahu li aiminar rizki. Aku jisidin kada pernah prihatin masalah nang sudah ditanggung Allah, nang sudah dijamin Allah daripada rezeki aku dapat prihatin. Amun rezeki kita ada aja tuh. Mun rezeki kita bisa berangkat umrah, berangkat aja tuh. Makanya je ibu tadi pasang niat. Tapi beramal baca surah Al-Waqiah setiap malam imbah maghrib. Mun kada juga baca surah Yasin. Mun kada juga baca surah Muluk. Mun kada juga baca surat Tanah dibaca jual berangkat tuh. Itu usaha namanya. Tapi kalau nyara rezeki kita sampai aja tuh. Untuk apa kita prihatin? Sawit murah, marah. Nior murah, biar. Ada bakabun juga. Ini bakabun kada harun sawit murah. Kita kada masalah. Semua itu Allah yang nanggung. Kalau Allah mengasih kita rezeki ada aja tuh. Maka kada boleh prihatin tentang rezeki yang Allah berikan. Kita tolak undangannya. Tolak aja. Kada usah mikirkan apa-apa. Dapat nasi bungkus bebulik. Kada dapat kada masalah. Ada orang mengundang tahlilan. Tolak aja. Orang bertahlil, umpat bertahlil. Orang berdoa, beramin. Disuruh hidangan, makanan. Kada disuruh hidangan, bulikan. Apa ngalihnya? Minggu dudi mau undang pulang, jangan tulakan. Kenapa kita susah-susah mikirkan rezeki Allah yang nanggung? Yang ketiga, wa ma tagaddaitu wa ma tagasyaitu illa ma'adaifi. Aku jasidin kada suah makan pagi, kada suah makan patang kecuali bersama tamu. Artinya suka menjamu tamu, ternyata surga rindu. Maka itu kata Nabi, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramahullahu alan nar. Barang siapa ujian Nabi yang pernah memberi makan kepada saudaranya yang muslim sesuai dengan seliranya, haram jasadnya disentuh api neraka. 3. Nang keempat yang terakhir, amalan supaya masuk surga bisalam. Wasallu bil lail wan nasu niyam. Sembahyang di waktu malam ketika orang sedang guringan. Orang guring kita bangun malam. Makanya bangun malam itu jar Nabi mindak bisolihin. Itu adalah kebiasaan orang-orang soleh. Mesti bangun malam. Kalau kita nih bangun malam, beribadah malam, ujar Nabi, tadkhulul jannata bisalam. Maka masuklah olehmu sekalian ke dalam surga bisalam dengan selamat. Sedikit lagi. Cuman kata Imam Syafi'i, ada amalan supaya nyaman masuk surga. Pertama, kerjakan perintah Allah. Yang kedua, tinggalkan larangan. Cuman kita ini memang berat meninggalkan larangan daripada mengerjakan perintah. Tapi bagaimanapun kita harus melakukan satu. Yang kedua tadi. Yang ketiga, kita hidup harus merendah diri. Kada boleh kita merasa hebat. Apabila kita mengangkat diri kita merasa hebat, berkehilangan. Tanah itu apabila benaik, banyak gugur ke bawah.
apabila tanah berendah maka banyak banyu tegenang. Di mana banyak banyu tegenang, di mana tanah rendah. Makanya bila hujan kelihatan nang belubak itu masih berbanyu. Apabila bertinggi banyu kada mau bertahan. Artinya apa? Barakah kada mau bertahan di tubuh kita. Walaupun kita ni hebat, apalagi asli kada hebat. Maka itu ada di zaman dulu orang hebat, ilmunya mantap, amalnya mantap. Kalau hidin keluar rumah nih, mendung tuh menaungi sidin. Ada mau kepanasan. Ulun kayak itu aja semalam tuh. Begitu pengajian, sekali pengajian nak bulik, tiba-tiba tup mendung pada panas hari. Oh jamaah jangan bulik guru aja, nak hujan julun kada. Mungkin julun nih mendung nih menaungi ulun. Begitu ulun keluar tup mendung, dem hati ulun. Bekeramat kah ulun nih gitu. Tadi panas bisa mendung. Jadi bulik aja ulun. Sekali bulik paling setengah jam di perjalanan mendap bau hujan lebat. Pingkok payung ulun. Nah julun gagal jadi wali kayak ini. Jadinya nyaman jadi wali. Orang nang wali aja merasa hebat, jatuh martabatnya. Rupanya pada suatu saat inya di berjalan dilindungi mendung, bertamuan awan orang khali, bahasa Arabnya khaliun. Khaliun itu artinya hidung belang. Bukan hidungnya bebelang, gelarnya hidung belang. Mun kada paham hidung belang, mata keranjang. Mun kada paham mata keranjang, liur baungan. Mun kada paham liur baungan, playboy. Nah. Orangnya macal. Katuju banget mempermainkan wanita. Itu namanya khaliun. Sekalinya sidin melihat ada orang berjalan di nungi mendung. Sadih sidin. Aku maka kepanasan ya sidin. Ini baru panas di dunia kayak ini kayak di akhirat. Aku banyak dosa. Aku hendak berparak wan sidin ya sidin. Supaya aku ni dosa diampuni. Sekalinya orang hebat tadi melihat orang khali berparak. Mahindar sidin takutan. Kalau Allah nurunkan bala hagin khali ini. Karena sidin merasa aman. Ternyata begitu sidin menyimpang, mendung nang tabal tadi berpindah ke khali tadi. Maka sehebat apapun kita merasa hebat, bagus orang nang kada hebat, tapi jangan pernah merasa hebat. Maka itu amalan surga. Kita harus merendah. Dengan Allah kita merasa banyak dosa, merasa banyak salah, selalu istighfar, selalu minta ampun supaya nyaman surga. Nang terakhir amalan masuk surga, belajarlah menyayangi para aulia Allah, belajar menyayangi para kekasih Allah, para habaib yang saat ini ada pada kita, tuan-tuan guru yang sekalipun sudah meninggal, tapi kita pernah bertemu dengan sidin. Kita letakkan sidin di dalam hati karena kita dapat masih membayangkan wajah sidin supaya kita ini nyaman jalur masuk ke dalam surga. Kita ini hendak masuk seorangan ke surga berat juga. Amal bebiada, dosa banyak. Nyambeti orang kada hitungan. Biasanya lalakian jenang katanya nyambeti orang nih. Mun bibinian dasar sudahnya. Sudah bawaan dari lahir dah. Nak diapakan. Maka kita beingkut kepada orang alim. Muliakan orang alim. Jangan dicela orang alim, jangan umpatan menyalahkan orang alim, apalagi ahli nasabnya Nabi. Pokoknya baik sangka aja kita, letakkan orang hebat di hati kita, Pak, insya Allah kita akan dijadikan Allah orang yang mulia sehingga bisa mengikuti hadis Nabi, tadkhulul jannata bisalam. Amin Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.